זייט די אנפאנג פון קאוויד האבן העכער 300,000 מענטשן איבערגעלאזט זייערע הייזער און זיך אריבערגעצויגן קיין פלארידע. פארוואס דווקא פלארידע? ס'דא עטליכע סיבות. Number 1, ס'דא lower property taxes. Number 2, ס'נישט דא קיין income tax. Number 3 איז פאר יעדעם באקאנט, די וועטער איז זייער געשמאק דארט, די לופט איז קלאר. אויך איז דא דארט געוויסע שטאטישע פראגראמען וואס העלפן צאלן דאס שכר לימוד פון די קינדער, ווי אויך די government מישט זיך נישט אריין דארט אין די חינוך פון די קינדער. לעצטנס הערט מען אויך אז עס שאפט זיך היסטאריע אויפן היימישן מאפע מיט די גרינדונג פון א נייע עיר ואם בישראל אין פלארידע מיטן נאמען Lakefront אין אוקיטשאבי. צוליב דעם זענען זיך היינט צוזאמגעקומען מיט עטליכע אינגעלייט וואס שטייען אונטער דעם ישוב, צום אלעם ערשט איינער פון די פיאנערן, רבי אליעזר בינער, וואס ארבעט אויף דעם יומם ולילה. רבי אליעזר, שלום עליכם, וואס מאכסטו? יא, א גוטן. So אליעזר, איך וועל דיר זאגן, איך בין בעצם א גרינער דא. איך קום אלס א גאסט, איך הער נאר וואס מען רעדט אויפן גאס, און אסאך וואס מענטשן זאגן מיר איז, א איד דארף טאקע האבן א דאך איבערן קאפ, אבער די הויז איז נישט אלעס. א איד דארף א infrastructure, עפעס וואס cater ט פארן היימישן ציבור. למשל, א נייע ישוב דארף האבן א בית מדרש, מקוואות, בתי חינוך, פאר די מיידלעך, פאר די יונגלעך, ערגעץ וואו צו קויפן עסן, א סופערמארקעט. לאמיר הערן פון דיר אביסל, וואס טוט זיך ארום און ארום דעם ישוב? וואס גייט מען ברענגען פארן ציבור? יא, so קודם לאמיר ארויסברענגען וואס איז דער פלאץ, פון וואס רעדט מען דא? So מ'רעדט דא פון א נייע שטאט וואס גייט זיך מיט שם אויפבויען אין אוקיטשאבי, פלארידע. צו ארויסברענגען וואס מיינט בויען א שטאט, דא רעדט מען נישט נאר פון הייזער, אזוי ווי דו האסט שוין גע mention ט. דא קומט אסאך details וואס איז involved, און צו קענען ארויסברענגען ערליכע אידן און וואוילע אידן, דארף מען קענען צושטעלן די אלע זאכן פון day one. So מ'רעדט פון א בית מדרש, בניני המוסדות, כשרות, מקוואות, און יעדע אינזיכט וואס ס'פעלט זיך נאר אויס, זאל קענען זיין צוגעשטעלט אויף די ריכטיגע וועג. די פראיעקט געפירט דורך ר' יעקב יוסף מאסקוויטש בארעווער רב שליט"א פון מאנסי, וואס ער שטייט אין שפיץ פון אלע רוחניות'דיגע ענינים אז די development זאל פארן. און די חלק הגשמיות ווערט געפירט דורך ר' יודל אקערמאן פון רייס architectural פירמע, ער איז א פארטנער און ער ארבעט טעגליך מיט די developers וואס מאכט זיכער אז יעדע פרט ווערט געטון אויף די ריכטיגע וועג. האסט גע mention ט אז אוקיטשאבי איז גענוג ווייט פון די גוי'אישע attractions, but רוב היימישע אידן, זיי פארן קיין פלארידע, פארן זיי א vacation. זיי קענען מיאמי, זיי קענען פארט לאדערדעיל, זיי קענען פאלם ביטש. ווי קומט עס אויס? ווי ווייט איז עס פון די היימישע צענטערן? So ס'איז א שעה א דריי פערטל פון נארט מיאמי, ס'איז די זעלבע ווייט פון ארלענדא, ס'איז halfway פון נארט מיאמי און ארלענדא, ס'איז בערך א שעה ווייט פון וועסט פאלם ביטש וואס דארט איז יעצט די airport, און ס'איז א שעה און 20 מינוט ווייט פון באקא ראטאן, וואס איז גענוג ווייט אויף זיך צו קענען בויען אליינס, אבער ס'איז אויך גענוג נאנט אז מ'זאל קענען אנקומען אין אידישע ישובים אויב דארף מען עפעס. So רעדסט פון בויען א ישוב, וואס טוט זיך אויף דעם שטח יעצט? וויאזוי זעט עס אויס? ס'איז א ליידיגע שטח וואס איז 530 acre גרויס, און מ'גייט מיט שוין בויען דערויף 1100 הייזער. נישט נאר אז מ'גייט בויען הייזער און אזוי ווי מ'האט שוין פריער גערעדט, נאר ס'איז שוין included די בניני הציבור אויכעט. ערשט לאמיר צוריק טרעטן א מינוט. פרוים, דו ביסט דאך פון די פיאנערן פון לעיקוואוד. דו האסט גע push ט מענטשן אהין צו move ן ווען ס'איז נאך געווען, ווי מ'זאגט, א מדבר פאר חסידישע אידן, מ'האט נישט געוואוסט וואו צו מ'וועט גיין לערנען, דאווענען, וואו מ'וועט איינקויפן. דו זיצסט דא נישט ווייל דו גייסט אהין move ן קיין פלארידע, דו זיצסט דא צו מסביר זיין פארן עולם פארוואס מ'זאל אהין move ן. So לאמיר הערן ערשט, וואס איז די פראבלעם בכלל מיט דירות ביים היימישן ציבור אז ס'פעלט זיך אויס א פרישע ישוב? איידער איך וועל ענטפערן אויף די תירוץ, וויל איך קודם זאגן פון וואו איך קען אונזער רב לעזער פון די project. So בערך א יאר א האלב צוריק האט מיך לעזער אנגערופן זאגן אזוי ווי אסאך אנדערע אידן אז ער וויל ער וויל א דירה אין לעיקוואוד. פונקט דעמאלטס איז געווען די צייט וואס כ'ווייס אז מענטשן האבן אייביג געהאט די בליק אז לעיקוואוד איז דא גענוג און נאך דירות, ס'איז ס'האבן זיך גע move ט הונדערטער מענטשן אין א יאר, און פונקט דעמאלטס, דעמאלטס איז געווען קאוויד צייט, דעמאלטס האט זיך אנגעפאנגען די market ארויפצוגיין, אנגעפאנגען צו ווערן tight, low אין inventory, און דעמאלטס האט לעזער אנגעפאנגען אריינצוקוקן אין project און קומען move ן קיין לעיקוואוד, און איך זאג פאר לעזער, ס'איז נישט דא, ס'איז יא דא, ס'איז נישט דא, אפשר next וואך וועט זיין, און לעזער קוקט מיך אן, איין מינוט, דאס איז לעיקוואוד? אונז מוטשט מען זיך מיט דירות אין לעיקוואוד? כ'האב געמיינט לעיקוואוד האט איבער גענוג inventory. So דארט האט זיך לעזער געזאגט okay, עד כאן אומרים שבת הגדול, אונז גיימיר אנפאנגען צו מאכן שבת פאר זיך אליינס, אונז גיימיר זוכן וואו אונז קען מען טרעפן פאר כלל ישראל א פלאץ וואו מען קען זיך אויסשפרייטן, א פלאץ וואו ס'איז דא גענוג נאך inventory, וואס לעזער ווייסט נישט די amount פון excitement וואס ער געבט פאר אונז עולם אז נאך אביסל וועט אוקעטשאבי אויך זיין די זעלבע פראבלעם, ס'וועט נישט זיין גענוג דירות, אבער אונז דארף מען נישט טראכטן, אונז דארף מען טון אונזער השתדלות, לעזער זאגט מיך אז once אונז ענדיגן מיט די phase one וועט זיין נאך phases, ס'וועט זיך אויסלערנען פאר נאך מענטשן צו גיין ווייטער, און דאס איז דאס איז וואס איך. מיין goal, איך זוך אייביג ווי אידן קענען זיך אויסשפרייטן, נישט אז מען דארף זיין אין איין פלאץ און די פרייזן זאלן זיך הייבן. So דו רעדסט לגבי לעיקוואוד וואס דו ביסט זייער באקאנט, אבער אפשר איז דא אנדערע פלעצער ארום מאנסי, ארום אין upstate, פארוואס דווקא פלארידע? So וויפיל כ'האב מיך נאר נאכגעפרעגט, איך בין ברוך השם אין touch מיט אסאך brokers פון אסאך, אונז האלט מען איין רעדן, communicate ן, און איך קען די מאנסי brokers אסאך, איך קען די upstate brokers, אלע זאגן מיר פעמל די זעלבע זאך, ווי ס'איז דא היימיש, א עכטע ישוב מיט היימישע אידן ארום, איז ממש מורא'דיג שווער, בפרט די יאר, וועסט זיך נאכפרעגן ווער ס'האט נאך געזוכט א bungalow די יאר, ס'איז געווען שווערער צו טרעפן א bungalow די מאל ווי א הויז אין בארא פארק, זיך נאכפרעגן עס צו זען. קיין עין הרע, אידן וואקסן, און דארט ווי מ'נעמט נישט קיין גרויסע risks, זענען אייביג דא אידן, אדער זענען דא investors, אדער זענען דא מענטשן וואס קויפן סתם אזוי פאר אריינצו move ן. ס'גייט ארויף ווי משוגע. יעצט, די מעלה פון פארוואס מ'זאל גיין צו פלארידע versus די אנדערע פלעצער, versus כ'ווייס קאנעטיקוט אדער, דאס מיין איך וועל איך לאזן פאר ר' לעזער. So לעזער צוריק צו דיר, דורכאויס די יארן האבן זיך געשאפן געוויסע פלענער פאר פרישע ישובים איבער גאנץ אמעריקע, די פראבלעם איז אייביג געווען distance, מענטשן ווילן זיין נאנט, מענטשן ווילן נאך ווי מען רופט עס זיין אונטערן מאמע'ס פארטוך, גיין צו חתונות, צו די צווייטע cousin, דריטע cousin, אפילו ביי מצוות. דו ביסט געגאנגען קיין פלארידע, צווישן ניו יארק און פלארידע איז נישט געווען קיין פלאץ ווי מען קען טרעפן א ישוב, פארוואס דווקא פלארידע? אסאך פרעגן די קשיא, מען קען טרעפן ביליגע פלעצער וואס איז נאך די פרייזן פאר די הייזער זענען נאך טאקע ביליגער אין די אלע אין די אלע פלעצער ארום און ארום. מען דארף קוקן אויף די גאנצע picture, אזוי ווי מען האט פריער ארויסגעברענגט אז צו בויען א א ישוב רעדט מען נישט פון קיין הייזער נאר מען רעדט פון חלק הרוחני אויכעט, מען דארף האבן א פלאץ ווי מען זאל קענען וואוינען, וואוינען דארף מען קוקן אויף אלעס ארום, אז מען וועט גיין אין געוויסע פלעצער, איך וועל נישט אויסרעכענען דא קיין שטעט יעצט איינס נאכן צווייטן, אונז האבן אריינגעקוקט אין אסאך פלעצער. ס'האט נישט אלע מעלות וואס פלארידע האט. די מעלה וואס פלארידע האט איז, ס'איז established שוין יארן לאנג מיט אידן. איך האב שוין גערעדט צו distributors, זיי distribute ן דארטן כמעט די זעלבע amount אויף עסן ווי זיי distribute ן קיין ברוקלין. פלארידע האט אסאך, ס'איז נישט קיין שומר, דווקא קיין שומר תורה ומצוות, אבער זיי עסן כשר. So ס'איז established אויף א מהלך אז מ'האט עסן דארטן און trucks קומען אן, און ס'דארף נישט זיין צו סאך טייערער צו קענען צושטעלן אז מענטשן זאלן האבן געהעריגע groceries און אזוי ווייטער. ווי אויך פלארידע איז באקאנט זיי קומען ארויס כסדר מיט נאך און נאך grants, נאך און נאך גוטע זאכן וואס זענען געאייגנט פאר היימישע אידן, און ס'איז נישט נאר די אידן, ס' move ן דארטן 10,000 גוים יעדן טאג קיין פלארידע, דאס איז א statistic וואס איז דא. די אידן דארפן אריינקוקן דארטן וואו ס'איז גוט, דארטן זאל מען גיין. מ'דארף follow ען ווי די אנדערע גייען. דו רעדסט וועגן קויפן עסן, אידישע פראדוקטן, דו זאגסט ס'איז דא א establishment. ווען ס'ציען זיך אריבער א מנין אידן, אפילו נאר 11 12 מענטשן, מען דארף אין די ערשטן טאג האבן ברויט פאר די קינדערלעך, מילך צו געבן צו טרינקען, וואס איז די plan מיט די actual infrastructure, די גשמיות'דיגע infrastructure? So מען האלט שוין ברוך השם ביי די finals אויף צו קענען אנהייבן בויען, מען האלט שוין ביי נאך די approvals, מען האלט שוין ברוך השם יעצט as we speak רעדט מען שוין פון, מאכט מען יעצט די traffic study, וואס דאס איז שוין ממש פון די לעצטע steps פאר מען גייט אנהייבן צו בויען. וואס הייסט א traffic study? סיי אין די ישוב ווי די שול זאל זיין און ווי די הייזער זאלן זיין, דארף די county אליינס מאכן א traffic study אז עס זאל קענען זיין, ס'זאל חלילה נישט צוקומען, אבער אז מען דארף emergency זאל מען קענען דורכפארן, און ווי אויך זאל נישט ווערן אנגעלייגט מיט traffic, און ווי אויך די ארום די גאנצע געגנט, איז דארפן זיי קענען אויסרעכענען ווי מען דארף, אז ס'איז גענוג נאנט צו א highway, צו מען דארף איבערמאכן די roads, וואס מען דארף אלץ טון, און איינמאל דאס איז פערטיג קען מען שוין גיין מער ווייניגער צו גיין און בויען בעזר השם. פרוים, דו ביסט דאך א realtor, פון דיין professional point of view, וויאזוי קוקסטו אן די גאנצע project? So כ'וועל דיר זאגן אזוי, איך איך בין געווען א שטיקל pioneer ווען איך האב גע move ט קיין לעיקוואוד בערך אזא 8 יאר צוריק, כ'האב מיך גע move ט אויף א געגנט וואס איז כמעט גארנישט געווען, especially פאר די חסידים, ס'איז נישט געווען קיין נארמאלע מקוואות, בתי מדרשים האט מען געדאווענט אין קליינע הייזקעלעך, מ'האט געדאווענט, מ'האט געדארפט walk ן א לאנגע צייט, און מ'האט עס דורכגעמאכט. די לעצטע 5 צו 8 יאר האט די חסידישע עולם אין בארא פארק און וויליאמסבורג געטון א געוויסע jump וואס איך האלט ס'איז נישט געוועזן זייט אונזער זיידעס זענען אהערגעקומען פון די מלחמה, אז מ'האט זיך אויסגעלערנט אז מ'דארף שוין נישט וואוינען לעבן די עלטערן. ס'איז געווען א מורא'דיגע jump, איך ווייס נישט צו דו געדענקסט, היינט קוקסטו אן א פשוט'ע זאך. פלעטבוש האט עס שוין געטון לאנג צוריק, אבער כ'רעד ביי די חסידים האט מען זיך אויסגעלערנט צו טון די לעצטע 5 צו 10 יאר. אלע נייע ישיבות האבן זיך געעפנט דעמאלטס, צו ס'איז לינדען, דזשערזי סיטי, אלעס ארום מאנראו, סטעטן איילענד. אין לעיקוואוד האט זיך געעפנט אזויפיל נייע געגנטער אין די לעצטע 5 צו 8 יאר. איך האלט אז יעצט איז כלל ישראל ready צו jump ן די next ע jump. אז מ'קען וואוינען אין אנדערע שטעט אויכעט, פארשטייט זיך מיט די right רוחניות'דיגע פלענער, אבער אזוי ווי איך האב געזען, איך האב מיטגעהאלטן וויאזוי גאנצעטע געגנטער האבן זיך גערוקט ווייטער און ווייטער און ווייטער, האט זיך טאקע געדארפט האבן א שול, און מענטשן האבן זיך אויסגעלערנט, דארף נישט זיין next door צו די גראסערי, מ'וועט פארן א 10 15 מינוט צו די גראסערי, דארף נישט זיין next door צו די מוסדות, מ'וועט פארן א האלבע שעה מיט די buses. איך, וואס איך האב עס נאכגעהערט פון אסאך מענטשן, מענטשן זענען גרייט צו נעמען די נעקסטע jump. מיט דעם האלט איך אז אלעס וואס טוט זיך ארום אין אונזער געגנט איז משוגע טייער, אלעס אלעס וואס גייט פאר אין ניו יארק און ניו דזשערסי, סיי אין שכר לימוד, סיי אין די taxes, אונז צאלן מורא'דיגע premiums צו וואוינען דא, versus אין פלארידע, ס'איז נישט אזא בער אנצופאנגען א נייע געגנט, מיט די, און נאכדערצו וואס ר' לעזער האט אונז געזאגט אז ער וויל אנפאנגען מיט at least, ער גייט נישט אנפאנגען פאר אונז האבן 150 מענטשן וואס זענען גרייט צו מופן, דאס הייסט העלפט ארויס א מורא'דיגע סאך, סיי מיט די מוסדות, סיי מיט די מיט די געשעפטן, מיט די groceries, די ארבעט, מענטשן זענען היינט, כ'קען זאגן 50 צו 70% מענטשן דארפן נישט זיין אין די זעלבע שטאט ווען זיי ארבעטן, סיי זיך מענטשן ארבעטן אנליין, פאר א היימישע אינגערמאן זיך צו מופן א צווייטע שטאט איז נישט אזא שווערע זאך ווי עס איז געווען אמאל. מ'האט זיך אסאך אויסגעלערנט און די benefits פון וואוינען אין פלארידע איז מענטשן, איז נאך א זאך, מענטשן קוקן אן פלארידע איך גיי האבן א ביליגע הויז, איך גיי צאלן 500 דאלער פאר די הויז, ס'איז נישט נאר די 500 דאלער פאר די הויז, ס'איז בעיקר א גרויסע, איינע פון די גרעסטע expenses דא אין כלל ישראל איז שכר לימוד, וואס איך ווייס נישט, איך האב פונקט גערעדט צו איינע פון די applicants, ער זאגט מיר אז זיין שכר לימוד גייט יעצט ארויף צו 750. דאס איז א מוגזמ'דיגע amount, פאר איינער וואס האט פינף זעקס קינדער, דו רעדסט דא דו הייבסט אן הייבסט אן דיין חודש מער ווי דיין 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 הוצאות פון דיין פון דיין rent אדער פון דיין mortgage, וואס איך הער אז אין פלארידע איז דא א גרויסע help פון דעם, זיי זיי העלפן זיך זייער שטארק ארויס פאר שכר לימוד, סיי income state tax וואס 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 דאס דארף מען נישט צאלן דארט קיין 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 state tax, און ס'איז דא אסאך אנדערע benefits. צוריק צום שאלה, די פירערשאפט אונטער דעם פראיעקט, דו קענסט די מענטשן behind it, וואס קענסטו זאגן וועגן זיי? איך קען רב לעזער און איך קען אויך איך האב אויך געזעצן מיט די investors, זיי האבן מיך זייער זייער solid serious מענטשן וועם איך האב געזעצן, און זיי האבן מיך מסביר געוועזן אלעס וואס זיי טוען, און און ווי שטארק זיי ווילן אז דאס זאל געלונגען, ווי שטארק זיי ווילן ס'זאל זיי טוען אלעס אין די וועלט לפנים משורת הדין אז די פראדזשעקט זאל געלונגען, אפילו זאכן וואס מאכן אסאך מאל נישט קיין sense business wise, but איך ווייס פאר א פאקט זיי טוען עס ממש ארויסהעלפן כלל ישראל, פאר זיי וואלט עס געווען ענדערש אסאך גרינגער צו נעמען די פראדזשעקט און עס דאס איבערגעגעבן פאר א local realtor דארט אין פלארידע און עס פארקויפן ווייטער פאר די גוים אזוי זיי האבן געטון ביז יעצט, זיי האבן פשוט געזען די needs פון כלל ישראל ווי שטארק עס איז דא א וויכטיגקייט פון דירות און דאס איז א חלק פון זייער זייער מסירות נפש וואס זיי האבן אויף די וועלט just ארויסהעלפן כלל ישראל און איך האב געטראפן מיט זיי. עכטע solid נארמאלע עשירים און די מענטשן וואס זענען run ען די פראדזשעקט ווי רייז וואס זיי בויען זייער סאך דא אין לעיקוואד אויכעט solid history. כ'האב געטראפן די מענטש וואס וויל וואס וויל טון די גראסערי דארט, די מענטשן וואס ווילן סתם אזוי אינוועסטן דארט אין די אין די פלאץ, מענטשן וואס פארשטייען צו ביזנעס, מענטשן וואס זענען וואס מ'קען זיך פארלאזן אויף זיי אז מיט די אייבערשטנ'ס הילף וועלן זיי ברענגען די right project פאר אונז. די וועלט זאגט אז success האט אסאך טאטעס, אבער אנצוקומען צו success דארף מען האבן דער נחשון אריינצושפרינגען. דא האבן אונז צוויי נחשונים וואס האבן אריינגעשפרינגען און טאקע אריינגעגעבן א application אריינצומופן צו דעם פראדזשעקט. ביידע פון זיי הייסן ר' חזקאל, מ'וועט אנפאנגן מיט דיר, וואס האסטו געזען אין דעם פראדזשעקט וואס האט דיך convinced איך וויל אריינגעבן א application, איך וויל אהינמופן? So קודם כל, איך בין געווען בעצם ווי מ'זאגט די זעלבע מצב, מ'האט פריער גערעדט וועגן דעם לעזער, איך קום אן צו לעיקוואד איך געקומען צו קויפן, איך בין געקומען צו רענטן א הויז, איך נאך געווען פון די וואס זענען געזעצן און געוואטשט די market ווי מ'זאגט שפרינגט ארויף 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 ארויף, און מ'רעדט יעצט פון numbers אפילו איך האלט אפילו א מענטש וואס קען עס וואס קען עס afford ן געהעריג but מ'רעדט שוין numbers היינט וואס מאכן נישט קיין sense, מ'רעדט אזוי ווי די פרוים האט פריער ארויסגעברענגט צווישן די א mortgage, שכר לימוד, עסן, ביי די time ביי די time א מענטש האט געענדיגט ער דארף ער דארף צען צוועלף טויזנט דאלער אפילו אנצוהייבן א חודש. דא האב איך געזען א זאך א פראדזשעקט איז אנגעקומען אז כ'מיין אויב שכר לימוד אהין אהער עפעס א future וואס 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 רעדט מען דא וואס מיין די ערשטע זאך איך האב געטון איך האב געגעבן א הייב אויף די phone איך האב בארופן ר' לעזער לאמיך הערן וואס מ'רעדט דא. ר' לעזער האט מיך שיין זייער שיין מסביר געווען נישט געהאט אסאך צייט דעמאלטס די ערשטע phone call. און שפעטער האב איך מיך געטראפן מיט אים א לענגערע צייט און מ'איז איבערגעגאנגען נאך די points און אלעס אלס מער איך האב געהערט איך האב געהערט איך האב געהערט אלס מער האב איך אנגעהויבן טראכטן ווייסט אפשר איז דאס טאקע א future נישט נאר פאר מיר נישט נאר פאר יעצט נאר אפילו פאר פאר מיינע קינדער אפילו ווייסט א future וואס אם ירצה השם וועט זיך קענען דא expand ן און אויפשטעלן דא א נייע א נייע עיר ואם בישראל. ר' לעזער האט מיך געלייגט אין touch איך בין געגאנגען אראפגעפארן מיט אים צו מאנסי און זיך געטראפן מיט די בארא פארק רב. און ס'איז מיר זייער געפאלן די גאנצע זאך, ס'הייסט איך האב געזען סיי א picture פון די גשמיות רבי אליעזר לייגט אריין כוחות, און איך האב מיך געטראפן מיט די רב, איך האב געזען די רב לייגט אריין, ער האט די קאפ אויפן פלאץ, יעדע רוחניות'דיגע זאך אויסגעפרעגט און געוואלט וויסן, און ער לייגט אריין די כוחות אויף יעדע פרט, nothing was left out of the picture. אזוי האב איך, I got such a feeling אז עס מיינט גארנישט, גארנישט ארויסגעלאזט פון די picture, יעדע זאך איז דארט אוועקגעשטעלט, די investors, איך האב נאכגעפרעגט גוטע זאכן פון די investors, גוט מורא'דיגע זאכן, איך האב אליינס גערעדט מיט איינער פון די investors, און ער האט מיך אראפגעלייגט זיין זיין vision, זיין dream, אויכעט, יא פארשטייט זיך ער איז נישטא צו פארלירן געלט, but ער האט ער האט א געפיל צו די זאך, ער האט א געפיל, ער וויל דא ער וויל דא אוועקשטעלן א זאך פאר פאר אידן, א future פאר אים פאר זיינע קינדער אליינס, זיי האבן אליינס כמעט נישט וואו צו וואוינען. און יעדער איינער וואס איז involved אין די פראדזשעקט פילט אז עפעס האט מען געמוזט דא טון, א drastic move, א זאך וואס קען זיין א עכטע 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 future, און איך פיל אז ברוך השם you know די feedback וואס איך זע און אלעס ארום ארום, I feel very comfortable מיט די staff, מיט אלע וואס האבן זיך אריינגעלייגט אין די זאך, און איך פיל אז I'm doing, I'm on the right track ווי מ'זאגט. So דאס איז נישט די ערשטע ישוב וואס מען רעדט פון, און איך גלייב דו ביסט שוין א שטיק צייט אויפן market פאר א דירה, פארוואס האסטו decided צו רופן פונקט די number? איך מיין אונז זעמיר טאקע אויפן market, אבער וואס איז די market? די market היינט באשטייט נישט פון קיין סאך options, דאס איז די אמת. ס'איז דא לעיקוואוד וואס מ'האט שוין ארומגעשמועסט, אבער די market איז שוין, ס'פארט שוין אויף numbers, גאנץ אנדערע מינע numbers. און יעצט דו קוקסט אויף אנדערע שטעט, איך דארף נישט ממש אויסרעכענען אזוי ווי די נאמען פון אלע שטעט, but אלע האבן די זעלבע fundamental issues. move ן זיך אריין א הונדערט, 150 מענטשן, ס'ווערט א attractive פלאץ, און before you know it איז, מ'רעדט שוין פון אויפגעבויטע פלעצער, ס'נישטא נאך ווי מער צו expand ן, מוסדות'ן דארפן בויען פון פריש, און אלעס קאסט א הון רב, ס'נישט, ס'גייט זיך נישט אזוי אזוי גרינג, אזוי איך מיין א דאך איבערן קאפ איז די ערשטע זאך, נאכדעם דארף מען everything else. דא רעדט מען פון א פראדזשעקט וואס ווי מ'זאגט, מ'האט שוין גע mention ט, אלעס גייט זיין אריינגעבויט אין די פראדזשעקט, דאס מיינט איך קום אן אריינגערעכנט אין די פרייז פון מיין הויז, האב איך שוין געצאלט פאר מוסדות התורה, איך האב שוין געצאלט פאר די גראסערי, איך האב שוין, אלעס איז שוין דא, איך קום אן א גרייטע שטאט, און אזא זאך וואס ווי מ'זאגט ס'קען נאך וואקסן און וואקסן און וואקסן, infrastructure איז שוין דא, איך זע נישט קיין בעסערע זאך ווי דעם, איי ס'דא די ווייטקייט, ס'דא די אנדערע, יעדע זאך אין לעבן, מ'קען נישט אלעס האבן, און א מענטש מוז זיך מאכן א החלטה אין קאפ, וואס איז דיר מער וויכטיג, you know, און דאס איז א jump וואס איך פיל איז א די right jump to do, because דאס איז א מערצעשעם א זאך וואס גייט זיך אויסארבעטן נישט נאר פאר מיר, נאר פאר דורות און פאר אנדערע אידן down the line, אזוי יארן יארן ווייטער. בעזר השם. נו, ר' חזקאל הנחשון, לאמיר הערן, וואס האט דיך באוואויגן אריינצוגעבן א application? איך האב שוין געוואוינט אין מאנסי פאר איך האב געוואוינט אין לעיקוואד, דאס איז שוין א נייע זאך, איך זעה אז דו קומסט פון מאנסי קיין לעיקוואד, איך האב געוואוינט אין מאנסי, און דארט אין מאנסי האב איך געהאט די זעלבע issue וואס איז יעצט דא אין לעיקוואד, איך האב געוואוינט דארט א שיינע פאר יאר, איך האב געוואוינט אין די געגנט ווי איך האב געוואוינט, יעדע הויז וואס איז אראפגעגאנגען איז ארויפגעקומען א multi unit, ס'איז געווארן ברוקלין אין די גאסן דארט, ס'איז שוין נישט געווען קיין מאנסי וואס מ'האט געזוכט צו קויפן, און ס'איז געווארן unaffordable. די טאג וואס איך האב געמופט קיין לעיקוואוד דריי יאר צוריק, האב איך געצאלט פאר די זעלבע rent וואס איך האב געצאלט אין מאנסי, האב איך דא געדינגען אין לעיקוואוד, די זעלבע פונקטליכע amount, double די square footage. דאס איז געווען א פאקט וואס איז דעמאלטס געווען. פארשטייט זיך כ'בין געקומען אויף צו מופן צו זען צו ס'איז okay, און פון דארטן פלאנען צו קויפן. ביי די צייט איך האב אנגעהויבן צו טראכטן פון קויפן, שוין נישט געווען מיט וועם צו רעדן. די הויז וואס איך האב געדינגען פון איז פארקויפט געווארן פאר double די פרייז וואס יענער האט געקויפט. ממש double. ער האט געמאכט double די געלט וואס ער האט יעצט פארקויפט. מען הייבט אן צו זוכן עפעס, איז נישט דא ווי צו דרייען זיך. ווען מען האט געזען די ad פון לעיקפראנט איז שוין געווען נאכדעם וואס מען האט שוין אפאר מאל געטראכט. די אינגעלייט האבן אנגעהויבן צו טראכטן פון move ן קיין פלארידע. יעצט די גאנצע move קיין פלארידע אליינס, קיין נארט מיאמי ביטש אדער אזא זאך, איז געווען אביסל א שווערערע החלטה ווייל זיך אריינצופאסן אין א מוסד וואס איז דארט, פעלט שוין אסאך זאכן וואס אין א אין א established פלאץ אריינצומופן דארף מען זען צו מען fit אריין. אין מאנסי האט מען אריינגעפיט ווייל ווי מען איז געגאנגען איז געווען די די היימישקייט פון ווי מען איז געקומען, לעיקוואוד, מען איז געקומען דא קוקן אין די געגנט ווי איך בין געקומען מופן האט מען געזען אז ס'איז אה ס'איז טאקע די היימישע פלאץ וואס מען דארף האבן, און געקענט מאכן די move, ס'איז נאר געווארן unaffordable צו קויפן. מילא ווען מ'האט געזען אז די זעלבע זאך גייט זיך יעצט בויען מיט די גאנצע infrastructure אין פלארידע, איז געווען זייער אינטערסאנטע זאך צו קוקן דערויף. חוץ וואס אזוי ווי מ'האט געזען די זאך אז רב מאשקאוויטש איז געווען involved, און מיין בן הבית איז געווען זייער נאנט מיט זיין געוועזענע ווייב וואס איז אוועק, אונז האבן זיי געקענט פון די נאנט. So ס'איז געווען א מורא'דיגע plus פאר אונז אז ער איז דער וואס פירט עס און מ'האט געזען וויאזוי ער פירט עס, איז געווארן זייער אינטערעסירט פון אונז. און חוץ פון דעם האבן מיר אנגעהויבן צו זען מאכן די חשבונות, די tuition דארט, וואס ס'קאסט יעצט דא אפ נאר צו קענען וואוינען, די ארבעט וואס איך דארף אריינלייגן צו דעקן די הוצאות אויף צו קענען גיין ארבעטן, צו קענען cover ן אלעס, קומט נישט אן חודש'ליך, ס'איז זייער זייער שווער צו קענען מיט דעם אלעמען ארום וואוינען, האט מען געדארפט אנהייבן צו זוכן זייער ערנסט. און דאס יעדע מאל מ'האט גערופן, צו ס'איז געווען יונה לאנג האט אנגעהויבן, צו מ'האט גערעדט מיט ר' לעזער, אויפגעהויבן, מסביר געווען נאכאמאל און געוויזן, געשיקט די information, מ'האט געזען פון די גאנצע process אז ס'איז א ערנסטע זאך און ס'לוינט זיך אריינצוקוקן דערין. און דאס איז געווען די סיבה וואס און פון לוינען זיך אריינצוקוקן איז אויסגעקומען אז מיט אפאר וואכן צוריק בין איך געווען אין מיאמי פלארידע. כ'בין געווען דארטן, האט מען גענומען א זונטאג און מ'איז געפארן צו די אוקעטשאבי, מ'האט געוואלט זען טאקע וואס מיינט פארן פון מיאמי קיין אוקעטשאבי, וואס מיינט די געגנט, וואס איז די drive, וויאזוי זעט עס אויס, איז עס אזוי ווי פון לעיקוואד קיין מאנסי, מ'האט געוואלט זען עכט וויאזוי עס זעט אויס, מ'איז אראפגעקומען, מ'האט געזען וויאזוי די וואסער דארט איז situated, די lake, ווי ווייט ס'איז פון די airport, די וועג צוריק איז מען געפארן יענע וועג, מ'האט געזען אז עס איז טאקע א ערנסטע זאך, ס'איז דא מיט וואס זיך צו זעצן צום טיש, איך האב גערופן לעצטנס פון די זאך זוכן, איך בין דא, איך זע עס, איך פיל עס, און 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 ס'האט אים געגעבן אסאך חיזוק, געזאגט, אה ממש אזוי? אינטערעסאנט, לאמיר טאקע רעדן מיט דעם. איך זאג, איך האב מיר געזען אז ס'איז א אמת'דיגע זאך, ס'איז נישט סתם אז ס'איז א חלום. וואס האסטו טאקע געזען? ברענג צוריק א לעבעדיגע גריס. ס'איז טאקע גארנישט, ס'איז ליידיגע פעלדן, ליידיגע ליידיגע פעלדן, אבער מ'זעט אז ס'איז דא אסאך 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 potential. איז אז מ'קוקט אויף די פלענער ווי ס'איז דא הייזער מיט בתי מדרשים מיט בתי חינוך און shops, אלעס גייט זיין צוגעשטעלט, זעט מען אז ס'איז א פלאץ ווי ס'קען זיין situated. די וועטער דארט, יא ס'איז דא מענטשן וואס זאגן ס'איז הייס, ס'איז ווארעם, ס'איז שיינע וועטער א גאנץ יאר. דאס איז וואס פלארידע איז. ס'איז נישט קיין שטארקע ווינטער, ס'איז דא מענטשן וואס האבן יא ליב די שניי, ס'איז דא מענטשן וואס האבן עס נישט ליב. ס'איז א פערזענליכקייט וואס א מענטש דארף פילן צו זיי ווילן עס האבן. ס'איז ווייט אוועק פון פון ווי די משפחה וואוינט, און אז מ'מופט קיין קיין לאנדאן, אז מ'מופט קיין קיין ארץ ישראל איז מען אויך ווייט פון משפחה, מ'קען נאר קומען איינמאל א יאר. אז מ'איז פלארידע קען מען קומען מער ווי איינמאל א יאר. ס'איז, מ'לערנט זיך אויס אז אז ס'איז דא זאכן וואס זענען וויכטיג צו מאכן א נסיעה פאר דעם, איז דא זאכן וואס איז וויכטיג אז די קינדער זאלן האבן א לעבן, און אז די קינדער זאלן האבן א לעבן איז איינע פון די וויכטיגסטע זאכן. און צו גיין צו א פלאץ ווי ס'איז דא infrastructure מיט shops, די fact אז אז מען האט מיר געזאגט ווען איך האב ווען איך האב מיך אינטערעסירט האב איך געפרעגט די זאך מיט פארן דארט ס'וועט וואוינען יעדע מאל וואוינט מופט אריין 20 מענטשן נאך 20 מענטשן ס'וועט דאך זיין א חוזק האט מיר געזאגט אז דער רב לאזט נישט מופן פאר ס'איז דא 150 פארזיכערטע applicants וואס גייען מופן דאס מיינט אז מיט די 150 דארף דאך מיטקומען די אלע staff וואס גייען זיין involved אין די מוסדות so מ'רעדט פון day one עט שוין זיין דארטן קרוב צו 300 משפחות. שלב one איז איין גרויסע move צוזאמען. רעדט מען פון א שטאט, רעדט מען פון א זאך וואס איז דא, וואס איז דא צו וואוינען. איז אינטערסירט עס א מענטש, איז דא וואס אריינצוקוקן און איז דא וואס צו זען אז מען זאל וועלן גיין ווייטער. So חזקאל לאמיר דיר פרעגן א אפענע פראגע. דו מופסט אהין קיין אוקעטשאובי צו לעיקפראנט, עס גייט אריבער צוויי דריי חדשים און מזל טוב, דיין ברודער מאכט חתונה. מען ווייסט נישט אייביג קען מען זיך אויפהייבן און פליען, און דו בלייבסט דארט, ס'ווערט, ס'קומט די נאכט פון די חתונה, און ס'איז אביסל emotional, דו ווייסט די גאנצע משפחה זיצט צוזאמען, מען זיצט צוזאמען ביים מצוה טאנץ, מען האקט ניסלעך, מען עסט אביסל קוגל צוזאמען, ס'איז א געשמאקע צייט. האסט שוין געטראכט פון דעם? קודם כל, יא, כ'האב definitely אדורכגעגאנגען די זאך אין מחשבה. Number איינס, ס'איז דא א שיינע פאר יאר וואס די ברידער מאכן חתונה, but ס'איז טאקע דא אנדערע שמחות וואס יא, ס'איז טאקע דא אלע מיני שמחות וואס קומט כסדר ארויף. און יא, עס איז זיכער אז מען גייט געוויסע שמחות, קלענערע שמחות גייט מען פארפאסן, ווי מען זאגט מען גייט נישט זיין דארטן, אזוי ווי ר' חזקל בראנד האט אזוי פריער ארויסגעברענגט, מען דארף מאכן א חשבון וואס וואס יו נאו וואס איז וויכטיג אין לעבן. מענטשן דארפן פארשטיין, סוף כל סוף, פלארידע איז נישט לאנדאן, ס'איז נישט ארץ ישראל. ווען ס'קומט א וויכטיגע סיבה אריינצופארן, ס'קומט א סיבה, א שמחה וואו דו ווילסט זיין, אפשר גייסטו נישט זיין דארט אפשר מיט די גאנצע משפחה, but עס איז נישט אזוי שווער ארויפצוגיין אויף א פליגער אינדערפרי ביז דריי שעה וואס איז אין קענעדי airport אדער אין נוארק, מען איז צוריק אינדערהיים, מען קען, איך האב עס שוין אליינס געטון, איך בין שוין געפארן צו פלארידע אהין און צוריק אין איין טאג, עס איז נישט גרינג but עס איז א זאך וואס מען קען טון ווען מען דארף עס טאקע טון. און נאכאמאל, דער אייבערשטער העלפן, ווייסט מיין די עולם וועט זיין דארטן, די עולם וועט זיין צופרידן, איך האלט אז ביז אפאר יאר גייט שוין די family אנהייבן צו מופן דארטן. ס'וועט נישט נעמען לאנג, געב עס פינף צען יאר, עס שוין האבן אזויפיל family דארטן, באלד וועלן די ניו יארקער family מוזן אריינפליען צו פלארידע מיטצוהאלטן די שמחות וואס אונז קענען מער שוין מאכן דארט אין פלארידע, און דאס איז די האפענונג, מ'רעדט דא פון א long term plan און א long term vision. און פארשטייט זיך ס'גייט נישט זיין גרינג די ערשטע יאר צוויי, but אם ירצה השם ס'וועט זיך אויסארבעטן אויף א מורא'דיגע פארנעם און איך האב אסאך האפענונג אז דאס גייט זיין די future. רבי לעזער איך האק נאר אריין א מינוט, חסל געמענטשן וועגן פארן אויף שמחות קיין ניו יארק, ס'גייט מענטשן גייען דארט מאכן שמחות אויכעט, קלענערע צו גרעסערע, וואס איז די פלאן מיט א שמחה זאל? יא, איז אזוי ווי מ'האט פריער ארויסגעברענגט, די גאנצע development ווערט געבויט, די גאנצע שטאט ווערט געבויט נישט נאר הייזער, נאר אלעס וואס מ'דארף האבן צרכי ציבור, איז די ארכיטעקט פירמע פון רבי יודל אקערמאן, וואס ער פירט אן מיט די גאנצע פראיעקט און איז א partnership, האט שוין ברוך השם ארויסגעגעבן די פלענער פון די ערשטע בית מדרש, די ערשטע מיידל school און די ערשטע בנין פאר די חדר, וואס איז שוין איז שוין גרייט צו גיין פאר די approvals יעצט. אין די school גייט זיין די גרויסע זאל פאר די שמחה די חתונה זאל, און אין די חדר גייט מיט שוין זיין די קלענערע זאל פאר קלענערע שמחות, וואס מ'האט דאס שוין ברוך השם אריינגעלייגט אז מ'זאל קענען זיין אז day one אז מ'דארף האבן א זאל צו פאר אידישע שמחות וועט מיט שוין זיין. חזקאל א פראגע צו דיר, דיין חבר די אנדערע חזקאל הנחשון האט פריער געמענטשנט וועגן פארן אויף שמחות, ס'דא נאך זאכן וואס מען דארף טראכטן, למשל jobs, א דזשאב איז נישט קיין זאך וואס מען קען פארן צופרי און אהיים קומען ביינאכט קיין ניו יארק, וואס איז דיין פלאן? ס'דא מענטשן וואס מיינען אז א דזשאב איז נאר איין זאך וואס מען קען טון און דא ענדיגט זיך עס. פארשטייט זיך אז מען פארט צו א infrastructure, מען פארט צו א שטעטל וואס גייט זיך בויען פון אלעס, גייען מענטשן דארפן טון דארטן אלע זאכן. אז מען בויט א שטאט וואס גייט האבן נישט נאר א סופערמארקעט, מען רעדט פון יעדע מין אידישע זאך וואס מען דארף האבן, צו ס'איז תשמישי קדושה, צו ס'איז פלייש געשעפט, צו ס'איז א מצה bakery, פון יעדע יעדע יונגערמאן וועט האבן זיין זיין ability וואס וואס די וואס די חברה וואס קוקן אדורך די applications גייען זעהן דארטן מיט וועלכע ביזנעס מיט וועלכע זאך זיי קענען זיך צושטעלן אז זיי זאלן האבן דארט. פון דעם אליינס, נאכדעם איז דא מענטשן אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט, די וואס טוען די עמעזאן, די וואס טוען online sales גייען ווייטער האבן וואס זיי גייען, קענען זיי מיטקומען מיט דעם. איך האב א profession וואס איך ווייס נישט צו זיין דארטן, אבער ווער זאגט דען צו די איינציגע זאך וואס מ'מעג טון? איך האב יענץ אנגעהויבן, איך האב געטון פארדעם עפעס אנדערש. מ'דארף זען, מ'דארף זיך צושטעלן צו וואס די מצב איז. די געלט וואס מ'פארט יעצט אריין, מ'פארט אריין טעגליך, מ'מוטשעט זיך, און דאס cover ט נאך אלץ נישט וואס מ'דארף טון. אפשר א אנדערע דזשאב וואס וועט דארטן זיין צו דעקן די הוצאות פון דארטן וועט זיין סאך גרינגער. so איך האב שוין געהאט גערעדט מיט רבי אליעזר וועגן דעם, און ער האט מיר געהאט געזאגט אז ס'גייט זיין א ועד וואס גייט מיטארבעטן אויף יעדעם איינעמ'ס application צו זען וואס זיי טויגן פאר, און מיט די investors צו זען מיט וואס זיי ווילן אריין invest ן, וועלכע ביזנעסער זיי דארפן האבן, און מ'וועט try ען פאר יעדעם איינעם צוצושטעלן ס'זאל זיין דארטן עפעס. כ'האב אויך געהערט אז ס'איז דא א offer פון 100% financing פאר די הייזער דארט אין אוקעטשאובי און לעיקפראנט. האסט געהערט דערוועגן? יא, דאס האב איך נעכטן באקומען אין די נייעס באריכט וואס מ'האט ארויסגעשיקט אין די emails. און עס איז געווען א מורא'דיגע גוטע זאך פאר מיר צו זען, ווייל לאמיר צוריק גיין א step, דא דא אין ניו יארק און ניו דזשערזי, א יונגערמאן ווי איך, מ'קען זיך צוזאמקראצן דרייסיג צו פופציג טויזנט דאלער, מ'מיינט אז מ'גייט האבן א down payment, מיט צוואנציג יאר צוריק איז עס געווען א down payment, היינט איז דרייסיג צו פופציג טויזנט דאלער נישט קיין down payment פאר קיין הויז, אפשר פאר א קאר. און אין אוקעטשאובי זענען זיי גרייט צו קענען זיי באקומען אויף א פראגראם אז מ'קען באקומען 100% financing, ס'מיינט אז די יונגערמאן דארף נאר ארויסלייגן צען צו פופצן טויזנט דאלער closing cost at tops, און ער קען באקומען, ער דארף נאך צאלן די mortgage דערויף, אבער ס'איז zero down, ער דארף נישט אראפלייגן אזויפיל, דאס איז די point פון די פון די 100% financing אז ס'איז zero down, פארשטייט זיך יעדער איינער וואס לייגט אריין מער צאלט ווייניגער אויפן אויפן mortgage, so איינער וואס לייגט אריין 50 טויזנט דאלער ער וועט באצאלן ווייניגער per month, דאס איז לויט וויפיל יעדער קען afford ן, און לויט און לויט דעם וואס זיין income איז וועט ער קענען מאכן זיינע חשבונות. דאס איז א גרויסע זאך צו look forward to, absolutely, דאס איז דאס קען נישט באקומען קיין שום אנדערע געגנט, נישט ניו יארק, נישט ניו דזשערזי, נישט קיין איין היימישע געגנט, עס איז נישט אנגעקומען ערגעץ מיט אזא קליין number. רבי לעזער, פאר מען ענדיגט, לאמיר רעדן אביסל תכלית. ווי האלט די פראדזשעקט יעצט, און ווען קען מען ערווארטן די ערשטע הייזער צו זיין פארטיג? so די פראדזשעקט איז targeted אז מ'זאל זיין גרייט מיט שם מיט די ערשטע 150 הייזער אריינצומופן מיט שם אויף next יאר זומער, אז אויף סוף זומער אלול צייט זאל מען קענען עפענען די נייע school year, זאל מען קענען עפענען די נייע מוסדות. און ברוך השם זאכן גייען זייער א גוטע direction, יעדע זאך גייט אין א timeline ברוך השם, מען רעדט דא פון א גאר א גרויסע אונטערנעמונג, so ס'איז נישט אז יעדן טאג זעט מען נייעס אז okay וואס איז היינט געשען מ'האט זיך שוין גערוקט, ס'איז דא זאכן וואס אזוי ווי איך האב פריער ארויסגעברענגט מען מאכט א traffic study, דאס נעמט נישט פון 15 מינוט צו מאכן, איז אזוי גייט מיט יעדע זאך, ס'איז מיט sewer מיט לעקטער מיט וואסער, יעדע detail נעמט וואכנס לאנג צו אנגרייטן, אבער ברוך השם ס'איז דא timelines אויף יעדע זאך, און מען האלט שוין גאר בקרוב וואס מען גייט אנהייבן צו בויען, אז מען זאל קענען טאקע זיין גרייט אויף אריינצומופן אין צייט. so תכלית גערעדט, האסט פריער דערמאנט אז מען ווארט אז 150 מענטשן זאלן זיך איינשרייבן אהין מופן. מען גייט ווארטן אויף די 150 מענטשן פשוט אריינצולייגן די shovel אין די ערד און אנפאנגען בויען? ניין. די 150 מענטשן איז אזוי ווי די רב האט געזאגט. און ער האט געלייגט א שטארקע דגוש דערויף אז מען קען נישט ארויסגיין אונטער 150 משפחות, ווייל מען קען זיך plain נישט cover ן מיט דעם. מען ברענגט דא ארויס אז ס'גייען ארויסקומען נחשונים, די ווארט נחשונים זענען טאקע געמאכט פאר די מענטשן, אבער ס'גייט זיין 150 נחשונים אויפאמאל, אונטער דעם קען מען נישט בויען קיין נייע געגנט. די חלק פון בויען, אונז זעמער ממש וואכנס אוועק פון אריינלייגן און אנצוהייבן מיט די infrastructure ברוך השם. און די target איז אז מ'זאל אריינ move ן מיט 150 צוזאמען. רבי אליעזר, מען הערט דא זייער פאזיטיווע זאכן און ס'איז זייער exciting, כ'וועל דיר זאגן די אמת, אבער פון די אנדערע זייט, אונז היימישע אידן, אונז האבן זייער סאך energy, די בלוט קאכט, און אונז קען מען בעצם דורכפירן אזא זאך מכח אל הפועל, מ'האט שוין געטון אין די past, אבער ס'איז אביסל א bumpy ride אסאך מאל. איז דא עפעס professional companies וואס באגלייטן דעם גאנצן זאך? יא, אזוי ווי איך האב פריער ארויסגעברענגט אויף די חלק הרוחני, ווי די באראווער רב איז ממנה אויף יעדע פרט זאל זיין זיין expert, די זעלבע זאך טוט מען אין די חלק הגשמיות אויכעט. צו צאמשטעלן און ארויסברענגען אידן דארף מען קענען האבן דזשאבס, ביזנעסער, א economy. די וועג ווי אזוי מען קען עס אויפבויען איז אז מען בויט זיך אויף אליינס, מען קען נישט זיין אנגעוואנדן אין אנדערע. די investors זענען שוין ברוך השם געזיצן, מען האט שוין אויפגענומען א business consultant וואס ארבעט יעצט מיט די final details צאמצושטעלן די techniques ווי אזוי זיי גייען ארויסקומען מיט דעם, און דעמאלטס גייען זיי ארויסקומען אין public ווער זיי זענען, but מען רעדט דא פון א business consultant וואס איז טיף טיף אין די אידישע market, ער פארשטייט אלע אידישע ביזנעסער, וואס ער שטייט אונטער דעם, סיי פאר די דזשאבס וואס מענטשן גייען דארפן סתם אזוי דזשאבס, און סיי פאר מענטשן וואס גייען ארויסברענגען existing ביזנעסער, איז דארף מען קענען פארשטיין וואס וואס א ביזנעס איז, א business plan, און מען דארף קענען האבן די געלט צו זיכער מאכן אז מען רעדט דא פון די ריכטיגע מענטשן, און די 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 ביזנעסער וועלן צושטעלן דזשאבס, אז ס'וועט קענען זיין א שטארקע economy אז מענטשן זאלן קענען האבן פון וואו צו לעבן. די business consultant גייט באגלייטן מענטשן פריוואט אויכעט, צו די project as a whole? די idea איז אויף די ערשטע, מען הייבט אן מיט 150 מענטשן, די 150 מענטשן דארפן קענען אנקומען מיט עפעס זיי האבן, מען קען נישט גלייך זיך גיין איינשרייבן אין תומכי שבת און welfare ווייל מען האט נישט קיין דזשאב, און ווי אויכעט אזוי ווי מען האט שוין ארויסגעברענגט אז די investors ווילן דא שטארק אראפשטעלן די ערשטע ביזנעסער וואס קומען ארויס, די essential ביזנעסער דארפן דארפן שטימען, מען דארף קענען זען יעדער מענטש וואס ער קען, און אז ער וויל עפענען א ביזנעס זאל ער קענען prove ן אז ער קען טאקע צושטעלן פאר די מענטשן וואס מען דארף. מ'האט דא געהערט זייער סאך positive זאכן, זייער סאך גוטע זאכן, און מענטשן זענען excited, איך אליינס, איך פיל אז ס'קען זיין א זאך. דו ביסט דאך אין דעם ביזנעס שוין א לאנגע צייט, דו אטעמסט real estate, דו לעבסט real estate, דו קענסט זען עפעס א שטיקל צייט אז די זאך זאל זיך נישט אויסארבעטן? Nothing in life is guaranteed, יעדער איינער ווייסט עס, ס'איז דא מענטשן נעמען risks. א 100 percent פעלער איז מענטשן וואס טאנצן נישט, מענטשן וואס try ען נישט קיין נייע זאכן איז א 100 percent פעלער. איך זאג פאר יעדעם איינעם, מען מוז טון דראסטישע שריט, ווער ס'קוקט פאר וואס גייט פאר קיין עין הרע, לעצטנס איז געווען אפאר גרויסע כינוס כלל ישראל וואס מ'האט זיך צוזאמגענומען און מ'זעט קיין עין הרע טויזענטע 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 בחורים אינגעלייט, מיידל schools, graduation, מ'זעט אזויפיל זאכן וואס וואס ס'איז נישטא קיין ברירה, מ'מוז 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 טאנצן, איך האב ארום געפרעגט יעצט אין אלע היימישע געגענטער אפילו די נייע געגענטער, וואס קאסט היינט צו קויפן א נארמאלע שיינע five bedroom הויז צו קויפן צו ס'איז מאנסי והגלילות, לעיקוואד והגלילות, אפילו די נייע געגנטער, מ'רעדט כמעט פון מינימום א מיליאן דאלער, וואס רוב כלל ישראל קען נישט קען נישט afford ן אנצופאנגען זייער לעבן מיט א מיליאן דאלערדיגע הויז, so איך האלט ס'איז נישטא קיין ברירה, אונז וועלן מוזן טאנצן, און איך האלט מיט די אייבערשטנ'ס הילף אונז וועלן מצליח זיין, ווייל אונז זעמיר אין איין פעקל, אזויפיל מענטשן זוכן דאס צוזאמען, העט עפעס געשען מענטשן זייער פאזיטיוו. און איך האלט אז נאך דאס וועט ווייזן א success וועלן זיך אסאך שטעט ביז פלארידע, פון ניו יארק ביז פלארידע אנפילן מיט נאך אזעלכע ענדליכע projects וואס מענטשן האבן געזען אה דאס איז געלונגען, לאמיר try ען דאס מאכן אביסל נענטער. און אונז גלייב מיר בכלל ישראל וואס וויאזוי ס'וואקסט די לעצטע פאר יאר, אונז קען מען אנפילן גאנצעטע projects אין גאנצעטע שטעט גרינגערהייט קיין עין הרע. So ס'איז not a question of failure, מען דארף אריינ jump ן, איך האלט אז די פראדזשעקט, בפרט די פראדזשעקט וואס אונז האבן דא investors, אידן, פארמעגליכע אידן וואס שטעלן אלעס צו מיט א גאלדענע טאץ סיי די רוחניות סיי די גשמיות וואס קיין שום מענטש קען זיך דאס נישט אונטערנעמען כמעט, דאס דארף זיין גאר גאר פארמעגליכע מענטשן וואס האבן דא א אינטערעס צו העלפן כלל ישראל, ווייל איך האב מיטגעהאלטן אסאך אנדערע projects, זיי האבן זיך סך הכל געגעבן א הויז און און די זיך אליין געדארפט ברעכן, עפענען שולן אין basements, אין garages, אין מוסדות האט מען געדארפט אריינשיקן אין אנדערע שטעט, און און גראסעריס האט מען געדארפט deliver ן פון אנדערע שטעט, און און נוצן בדיעבד הכשרים אויף יעדע זאך, כ'האלט אז דאס שטעלט זיך צו זייער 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 שיין. דאס אז ס'איז אביסל ווייט און ס'איז א נייע זאך, וועט מען אויסלערנען כלל ישראל אז מ'קען jump ן. און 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 it's it's about time it's it's a matter of time אז עס אם ירצה השם ס'וועט מצליח זיין מיט די אייבערשטנ'ס הילף. בעזר השם יתברך. So לעזער, אז ס'הערט אויס דעם אינטערוויו א אינגערמאן וואס איז אינטערעסירט, ער וויל עס נעמען צום נעקסטן step, ער פארשטייט די נחיצות הענין און איז אויך אזוי excited ווי אונז אלע זענען, וויאזוי געט ער אריין application, וואס איז די process? So מ'קען אדער אריינשיקן א אימעיל, אדער קען מען אריינרופן, אדער קען מען ארויפגיין אויף די website, איבעראל קען מען באקומען א application ווי מ'געט אריין, און ווי מען וועט מיט שוין צוריק קומען צו יעדעם איינעם, און מען וועט guide ן וואס די נעקסטע steps זענען, און אזוי ווייטער, זיכער צו מאכן אז מען זאל קענען אנקומען, און מען זאל קענען זיין איינגעשריבן, און קענען זיין פון די מענטשן וואס זענען טאקע אינטערסירט אין אריינגיין אין די פראדזשעקט, און צו קענען לעבן בתוך הדעת. So אונזער טעלעפאן number ווי מען קען אריינרופן און זיך איינשרייבן איז eight six three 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 9400 אדער קען מען ארויפגיין אויף די website lakefrontestatesfl dot com ווי מען קען זיך איינשרייבן און הערן מער information וועגן די נייע היסטארישע שטאט אין כלל ישראל. נאך איין זאך פאר דו לויפסט, לעזער, א יונגערמאן פרעגט, וואס דארף איך יעצט אריינגעבן א application? לאמיך ווארטן, לאמיך זען וויאזוי די זאך שפילט זיך אויס, איך וועל זיין די צווייטע שלב. די מציאות איז אז איינמאל ס'ווערט א פולע שטאט הייבט זיך שוין אן, ווען א שטאט ווערט established הייבט זיך שוין אן מיט competitions, די fish store האט שוין, ער איז שוין set up, גייט יעצט קומען א צווייטער און ער גייט וועלן עפענען א צווייטע ווייל ער זעט ער זעט potential. צו אנהייבן א נייע שטאט וואס אלעס איז רוי, אלעס איז פריש, באקומט נייע הייזער פאר ביליג וואס ס'איז זייער affordable פרייזן, מ'קען זיך choose ן די פלאץ ווי מ'וויל גיין, ס'האט אסאך potentials פאר די ערשטע מענטשן וואס קומען אן. זייער קלאר. פיין. א גרויסן שכוח אלע פארן צוהערן צום אינטערוויו. הצלחה וברכה.